Ullumikkut immiussissavara juullimut suut tunissutaasinnaanersut pinnersaatinut nuannaartorisalinnut. Qatanngutigisinnaavatit, anaanagisinnaavat, aapparisinnaavatit, imaluunniit kammalaatigisinnaavatit. Taava arlaannik pinnersaatinik tunerusukkukku aak uanga Noah siunnersuutikka. ColourPopiminngaanneersunillu aallartitsiga. ColourPopiminngaanneersut eqqaasinnaasakka siulliit ukuupput Single Shadow ukua, ataasiakkaarlugit qalipaatit tuniniartakkat Super Shock Shadow. Taava assigiinngitsorpassuupput formularitai. Ja, taava qalipaatai kusanartorujuupput, taava nalunngikkukku tunisatsit qalipaatit suut kusaginerai, sorpassuit qalipaatit pigivai. Taakkua siunnersuutigisinnaasakka qalipaatit. Aana uani Birthday Wish qillalaartoq. Taava aana uani No Promises aappaluttulaartoq. Taava qalipaatigit nuannarisalinnut Running Through the Six. Taava assigiinngitsorpassuupput qalipaatit allat. Taava ja oqarnittut qalipaataa nuannarisaa nalunngikkukku. Taava imaluunniit neutralinik toqqarusukkuit aamma sætsinik tuniniaasarput sisamakkaartunik taakkuninnga. Single Shadow 5 dollareqarpoq, 5 dollarit, taava cirka 35 kroneqartarpoq tassa. ColourPopimiiginnarluta suli øjenskygge eqqartoriaratsigit, taava aamma øjenskygge palettitai eqqaasinnaavakka. Taava ukua nalinginnaasumik 12 dollariminngaanniit qummut ingerlasarput, immaqa 30 dollarit tungaanut kanneq qatsunik øjenskyggimik imaqarnersoq peqqutaalluni. Taakku uanga nuannarisorujussuakka, una The Zodiac Kathleen Lights suleqatigalugit sanavaat. Maannalu isikkoqarpoq una. Taava una My Little Pony-lik collaberlutik sanaavat. Taannalu maanna isikkoqarluni. Linki ataani tamaasa ileerarumaarpakka, uku ataasiakkaarlugit ilungersuusimasakka tuniniagaajunnaarnikuupput. Utoqqatserpunga taanna eqqaatiga. Kisianni allanut soqqitsoorpeqartarpoq ColourPop. ColourPop aamma lipsætsimik tuniniaasarpoq. Aajuku uanga pisiarinikuusakka, liipiipput, qalipaatit assigiinngitsut aajuku uanga ataatsimoorput pisiarinikuusakka. Taava ataanut oqarnittut linki ileerarumaarpakka akit allattorlugit. Nalunngilara qalipaatit sorlerpiaq aamma liipimik tunerusutsanerlugu, torrattorujuupput imaattunik tunillugu, taava qalipaatit assigiinngitsut pigisinnaavai illillu sipaarlutik. Ja. ColourPop akikitsooraavoq. ColourPop natsinneri akeqarnerput 50 dollars sinnerlugit pisigaanni. 50 dollars pisigivit, taava akeqanngitsumik natsitsissavaat. ColourPop eqqarsaatigigaanni siullertut eqqarsartakkakka uanga øjenskygge taava highlighteri. Taava ukua highlighteri single highlighteripput Super Shock Cheek. Taava uanga ukua pigivakka Flexitarian taavali Lunch Money. Lunch Money sivisoorujorujummik nuannaartorineqartorujuunikuuvoq YouTuberininngaanniit, taannalu maanna isikkoqarpoq. Qillalaarpoq, taava aamma akisinani 8 dollareqarpoq. Cirka 55 kroneqarluni ataaseq. Taava oqarnittut natsinnera 50 dollarimik angigaanni akeqarneq. Taava uanga uani Flexitarian maanna nuannaartorineqartullia ersarittorujuk. Taava ColourPopitulli pisiniarfik onlinekkut pinnersaatinik tuniniaasartuni akisivallaanngitsut tuniniaasartut Morpheuvoq. Taava Morpheminngaanneersut innersuussinnaasakkut siullertut color pencilit. Ukua eyelineriusinnaapput taava aamma lip lineriusinnaallutik. Taava qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigivai. Taava iluartorujuullutik sivisuumik atasarlutik. Uanga aatsaat aamma eyelinerinik iluarutigisannik nassaarpunga. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit aamma pigivai. Eyelinerit una ataaseq cirka 40 kronimik akeqartarpoq. Morphemillu pisiniaraangamik Europami tuniniaaviat onlinekkut atortarpara. Taava Morpheminngaanneersunik øjenskygge tullinnguullugit innersuussinnaavara tunniutissatut. Siullertullu eqqaasinnaasara una Jaclyn Hillilik collabernerat siulleq. Iluarisorujuara qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigigamigit. Taava sunulluunniit ulluni tulluuttorujuugami ulluinnarnut imaluunniit illoqarfimmi aniniarluni imaluunniit qalipaatigilluni perusukkaanni. Taava innersuukkusuttorujuara una arlaannut tunniutissallugu. Ja. Akia aamma taanna allaqqajummat. Morpheminngaanneersorlu tullia øjenskygge palette innersuussinnaasara unaavoq 39A. Taanna aamma Jaclyn Hillillu qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigivai. Taava ulluinnarnut ullunut arlaannut allanut tulluussinnaalluni kisianni qalipaatiginnerusunut tulluunnerusinnaavoq taalaarnerillugami Jaclyn Hilliminngaanniit. Pinnersaatinik nuannarisaanni tulluuttorujorujorujussuuvoq unali. Unali. Qalipaatit assigiinngitsut pigigamigit ataatsimut taava akisinatik. Taava, ja. Kimulluunniit tunniukkaluarukku nuannarissavaat. Morphelli torraaqqutigisorujuuaa, YouTubereqasaat kodemik tunitittarput. Taava 10 procentimik sipaarluni atorsinnaallugu. Taava eqqaasinnaasakka siulliit Jack Attack, James, Nikki, Nikita, soorlu tamakku oqasaa YouTuberit kodeqarput taava orusi paarsernaallutik. Taavalu onlinenik pisiniarfinni pinnersaatini akisitaarneq ukunani ataasinni akisinerpaajupput. Akieqqarsaatigissagaanni ataasiakkaarlugit. Eqqaasinnaasakka Anastasiaavoq. Aamma Anastasia uanga nammineq iluarisorujuara. Pinnersartartunut tulluuttorujuuvoq imannak ilikkagaqarnikuusunut. Taava ukua Morphemit ColourPopimeertut nutaajunerulaartunut tulluuttorujussuusarpoq. Peqqutigalugu qalipaatit ikakkamik. Taava akisinatik. Taava pinnersartartunut tulluutsittorujuusakkakka uanga Anastasiaavoq. Øjenskyggenit eqqaasinnaasakka ukuupput. Una Modern Renaissance taanna hitsiisorujunikuuvoq ukkerpassuit. Taanna kikkunnut tamanut tulluutsippara. Taavalu aamma una Soft Glam. Ukua sinneri palettiliarinikuusai qalipaatigittorujuupput taava ulluinnarni tulluunatik. Kisianni nalunngisaqaravit qalipaatigittorujuupput nuannarisalinnik taava sinneri marserniakkit tulluuttorujuutsipput taakkua. Modern Renaissance-ili ima isikkoqarpoq. Aappalunnerullutik, pinkiunerullutik. Soft Glam-ili ima isikkoqarluni. Ukua neutralit qalipaatit ersarinerullutik uanga. Anastasiami qinigaanni afgifteqartarpoq Telemik tikikkaangata. Taakkunani pinnersaatinik pisiarneq nassiunnera minillugu. Pisiarneq 38 procentia afgiftigisarpoq. Taava nukatsitaqarusukkuit misigisimagavit ja tunisassara, hun fortjener det taama oqarluni. Taava ja, innersuussinnaavara uanga Anastasia. Nassiunnera 35 dollarit sinneraanni 15 dollarinngortarpoq maani international, nunarsuaq tamakkerlugu nassiussiniaraangamik. Taava ja pisiniaruit 35 dollarit sinnerlugit pisiniaruit pitsaanerussaaq, nassiunnera akikinnerussagami 35 dollarit ataakkaanni 30 dollariugunarpoq nassiunnera maanna akitsernikuuvoq. Kisianni ja tulluutsitaqaravit. Ja. Pisiariniarit. Isiniiginnarnata taava aamma Kiinamut nuukkaanni Anastasiaminngaanniit innersuussinnaasara Kiinamut pingasuupput. Kiinamut pingasuupput. Siullertullu una contour palette ima isikkoqarpoq. Taakkua qalipaatit assigiinngitsut pingasut toqqagassaapput. Lightili, taava light to medium, taava darkiugunarpoq. Taakku pingasut. Taava uanga atortagara light to mediumiuvoq. Taava taakkua setting powderiuppajaarput, pressed powderit taavali contour and bronzer taamaallutik. Taava iluartorujuuvoq pigalugu, taava tamaasa pigereerlugit ataatsimik. Singersaatit tulluutsissinnaasara kikkunnut tamanut setsiivoq imannak, imannak sisamaallutik. Taava qalipaat arlaat atorusukkaanni aalajangiinnarlugu soorlu pinkeqarpoq, darmeqarpoq, orangeaqarpoq, taavali aamma una mauve, taamani pinkitaqartoq. Taava ulluni assigiinngitsunik tulluuttorujuuvoq, ulluinnarni atorniaraanni imaluunniit illoqarfimmi nikinniaraanni imaluunniit arlaannik juullikkunni imaluunniit arlaannik, ja, tulluuttorujuusut tamanna. Taava Kiinamut nakkataara Anastasiami innersuussinnaasara unaavoq. Uanga aserulaarnikuuvoq kisianni ajunngilaq. Unaavoq Anastasia Glow Kit Sugari. Taanna ima isikkoqarpoq, aajuna uanga aserornikoq. Taava aamma singersaatitut assigiinngitsuupput, sisamaapput toqqagassat. Taava singersaatitut ulluinnarni tulluuppoq imaluunniit, ja, sunulluunniit tulluuppoq. Apeqqutaaginnarluni soorlu atorusunnerluni. Pitsaasorujuuvoq highlighteri. Taava aamma pinnersartartut maanna qallut fokusiisorujuupput. Qalipaataa nalunngikkikkut suna qalipaat atortarnera imaluunniit tulluutsissinnaasut arlaat. Kisianni uanga isumanni privatilaarnerujuugaluarpoq taanna Anastasia Brow Wiz. Uanga nammineq qalipaat atortagara medium browniuvoq. Imannak. Taava taanna aamma pisiariniarukku imaluunniit aamma una immikkut pisiarisinnaavat Anastasia Clear Brow Gel. Taanna settertarpaa qallut nikeqqinnginnerussammata ullup sinnerani. Taava aamma Anastasia lip setteqarpoq. Liquid lipstickit, lip glossit, taava lipiinnaat nalinginnaasut. Lip gloss uanga piginngilakka, liquid lipstickillu lipillu pigaakka. Taava taakku lipit uku mininik mikinerit tuniniartarpai imannak. Pinkeqarpoq aamma, uanga kisianni uku pigisakka neutralinerupput. Taava, ja, neutralit ulluinnarni tulluuttorujorujorujuupput, kusanartorujuullutillu. Taava lipinik nuannarisaqartunik nalunngisaqaravit aajuku. Taakku nutaajunerusut Anastasiaminngaanniit metallic liquid lipstick setsit. Taakku kusanartorujuupput isigalugit, suli nammineq misilinnikuunngilakka kisianni torraasorujuupput, aappaluttoq juullimi tulluutittorujuuara. Taava ukua aamma lip topperit soorlu læbeqaavatigut aamma atorsinnaallutik. Taava, ja. Glitterit nuannarisaqartumik, metallicit nuannarisaqartumik, aamma pinnersaatit nuannarisaqartumik, Anastasiamik nuannarisaqartumik nalunngisaqaruit aamma ukua tulluuttorujuupput. Taava eqqaasinnaasara ataaseq suli tikinnginnami kisianni aamma oqaatigerusuppara torraasorujuuvoq, kusanartorujuuvoq. Taava Socoloriminngaanniit Desi and Katy øjenskygge palettiliaat Friendcationi imannak isikkoqarpoq. Kusanartorujuuvoq, aamma taanna torraasorujuuvoq, pinnersikkusunnarpoq. Taava aamma liquid lipstickit ukua taava Socoloriminngaanneersut kusanartorujuupput iluartorujuullutillu. Taava qalipaat assigiinngitsorpassuit toqqagassat, taava aamma taakku innersuukkusutsinnaavakka. Liquid lipstickit nuannarisaqartumik nalunngisaqaravit. Taava illoqarfimmi tamaani Nuummi imaluunniit arlaat Torra Fashionilinni pisiassaasinnaasut Maybelline. Taava Maybellinemi eqqaasinnaasakka siulliit ukuupput. Bronzer, Bronze, Master Bronze, Color and Highlight Kit, taava aamma aajuna singersaatit. Kusanartorujuupput, akikinnerupput, taava pissarsiaruminarnerullutik, taava taakkua innersuussinnaavakka, iluartorujuupput, pinnersaatit nuannarisaqartumik nalunngisaqaravit. Aajuku. Taava aajuku nutaajunerisut Maybellineminngaanneersut Superstay Matte Ink. Taava taakkua videoni linki ataani iliumaarpara, lip swatchertigut qalipaataa qanoq isikkoqarnersoq takorusukkukkit. Imaluunniit Torra Fashion Nuummi iseriarlutit video ilinikuusara takusinnaavat. Qalipaatit assigiinngitsuupput. Taava, ja, iluartorujuupput. Tamaasa ukua taasakka iluarivakka, nalunngilara uteqattaalaartorujuullunga kisianni. Ja, innersuunnersuutikka uani. Taava uneersinnaanngisaannartoq kinaluunniit mascarartartoq iluarissavaa una. Uanga nammineq iluarisorujuuara, tallisitsisarpoq. Aamma tallisitsisarpoq. Ja. Una Maybelline Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Iluartorujorujorujorujoq. Arlaannik pilerinartumik takusaqaravit, illit nammineq pilerigit arlaat siunnersuutigisinnaavara, arlaannik una isiginnaartitsinnaavat oqarlutit. Ukunanngarnit arlaat pilerigivara bla bla bla, juleønskerpunga bla bla bla. Ja. Yes. Qujanaq isiginnaaruneriuppunga paasinartoq, sukkalaartorujuuvunga oqalunninni pissanganermut. Kingullermik eqqaasitsisakka. Morpheminngaanniit aamma børstit sættinik tuniniaasarput. Taava, ja. Børstisættit arlaat pilerigisatit marsersinnaavatit. Taava pinnersaataanngitsunut nuulaassagaanni innersuussinnaavara una Foreo Face Wash Cleanser. Iluartorujuuvoq, unnuk tamaasa atortarpara. Taava cleanseriinnariarlugu. Taava saliinnarlugu kiinaq pinnersaatit piiareersinnarlugu. ASOS-imi pisiassaavoq, linki ataani iliumaarpara. Taava Matasimi pisiassaasartut cremit innersuussinnaavakka, uanga nammineq amera panikujuttartigisoq, atortarpakka uanga ukua. Moisture Surge Clinic-iminngaanniit øjencreme taavali face cream. Akisilaarput kisianni budgetsimut naammappat arlaannik tunisiniaravit. Ukua tulluuttorujuupput. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takoqqitsigu. Likerina, subscriberina. Ilaquttatit, ilaqutarneq aapparma arlaannik takutikkukku una filmi subscribeqquniariuk, likeqquniariuk. Yes. Bye.